La Nacia Palazzo de Mafra, Portugalio. Dum nia lasta mallonga restado en Lisbono, tiam mi kaj mia edzino revenis el la 101 Universala Congresso en Nitro, ni uzis unu tagon por ekkoni la palacon en Queluz kaj Mafra. Matene ni veturis unue per metroo kaj poste per autobuso al Mafra, 40 kilometrojn for de Lisbono. Post la visito de la palazzo, ni prenis alian buson por veturi al Queluz, ancao circa 40 kilometrojn, sed iam directe al Lisbono. Cae poste ni veturis per traino recte alla centro de la cefurbo, circa 14 kilometrojn. La Nacia au Regia Palazzo en Queluz estis construita mese de la 18a iarcento in stil rococo. Gi estis la loggeio de la reganto de Portugalio cae de lia familio de 1794 gis lia fugio al Brasilo in 1807. La palazzo cae gia giardeno estas tre belae, sed la palazzo ne estas treege granda. Bela, grandega, vere impona estas la Nacia Palazzo au Palazzo Convento en la urbeto Mafra. Comence estis nun proiecto construi conventon por 13 franciscanae fratuloi. Laudire, la proiecto estis religia promeso de la regio Johano la Quina, quio estis malsana cae volis resanigi. Aliai diras che la construado comencigis ciam la regio volis danki en 1717 pro la nascigio de sia filino, princino Maria Barbara. Cio case, char en tiu epoco alvenis multe da oro e la colonio Brasilo, cio ricigis Portugalion, la regio decidis pli grandigi la construagion. La unua architecto, germano, cio estis studinta en Italio, administris la laboroin gis 1730, poste lia filo daurigis ilin. En tute estis dungitai 52.000 laboristoi. Ie la fino, la barocca construajo amplexis conventon por 330 fratuloi, grandan basilicon cae grandegan palazzon. La tutajo largas 232 metroin. Por la bela barocca basilico, cae por quelcae partoi de la convento, regio Johano la Quina mendis religiaen pentrajoen, pentritaen de conata italae pentristoi, exemple Francesco Trevisani, quio pentris la grandan pentrajon de la cefaltaro, crom marmorae statuoi farita in Italio cae aliae landoi. La palazzo amplexas in 3 etagioi ne nur multegain chambroin, circa 1200, cun belae mebloi e la 18 cae 19 iarcentoi en multa elili, sed ancau antiquan apotecon cae malgrandan hospitalon, cae principe gravegan cae belegan bibliotecon. Tio biblioteco largas 9,5 metroin, altas 13, cae longas 88 metroin. La planco cae muroi esas el marmoro. La ligno de la 2-etagiae bretaroi estas bele sculptita en rococa stilo. La biblioteco enhavas circa 35.000 libroin, ciui havanta ledain covriloin. Multae elili estas rarae cae multvalorae, exemple la incunabloi. Imponega, grava visitindajo, la Nacia Palazzo de Mafra.